Kruti õppeväljakul toimus laskevõistlus Viru Maleva Meister 2023. Millega oli tegemist? Tegemist oli laskevõistlusega, mis koosnes kolmest erinevast laskeharjutusest. 30 lasku 300 meetri pealt lamades, 3x10 standardharjutus 100 meetri pealt ja 10 lasku püstolis 25 meetri pealt. Kuidas laskud 300 meetri joonel hakkasid? 300 meetri joonel laskmine oli huvitav. Eks ütleme, et ilm mängis meile natuke vingerpussi, sest päike mõjutab laskujate tulemusi päris korralikult. Et liiga palju päikese paistet ei ole päris hea laskete jaoks. Kuidas võistluste korraldamine sujus? Võistluste korraldamine käis kiiresti, aga selles suhtes läbiviimine läks väga sujuvalt, kuna meeskond oli hea taga, kes on suure kogemusega ja kes aitas seda asja väga hästi läbi viia.